Nagaan gooftaa keenya ኢየሱስ ክርስቶስ ሁንዱማ keessanii ይፈታው በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ለሁላችሁ ሰላም ይሁን ጉያራ ጨራ ቀነ ፉለ keessan duratti argachuu kootiif baay'een gammada biyyoota baay'een deema biyya Itoophiyaa keessa iddoo baay'een deema sabbataa garoo kanatti argeen beeku egaa booda isinii masakkara akkamitti akka Waaqayyo nu erge waan lafa kana Waaqayyo waan nutti dubbate isin saba guddaadha saba bal'aadha sagantaa kanaan immoo waan tammammaatti isin dhiphate guyyoota isaaniitti dhiphatanidha እናንተ ታላቅ ሕዝብ ናችሁ የተወደዳችሁ ናችሁ እስካሁን ምናልባት እቺ ምድር ያስጨነቀው እንደሚጨነቅ ጌታ ተናግሮ ነው የላከን ጠላቶቻችሁ ይመታሉ ክፉ ስራ ይፈርሳል ዘንዶች ይቀጣሉ ኢየሱስ ብቻውን ከፍ ይላል በተቻለኝ መጠን እንግዲህ ብዙ ሰዎች ስለሚመጣ ሁለቱንም ቋንቋ ይጠቀማለሁ ለማባየ ድፉ ደንዳ ዋንተ ተፍ ሰገሌ ለማኑ ተንገርጋራማ yeroo kana ergaanan isin hiru waan Waaqayyo lafa kana irratti natti dubbateedha yeroo konfiraansii kana jalqabne yookiinis akkasitti qopheessinu Waaqayyo gaafa nutti hime hojii ergamootaa boqonnaa 28 ergaa lafa kanaati waan ta'eef dhaggeeffadhaa እግዚአብሔር ይህንን ፕሮግራም ስናዘጋጅ የተናገረንን የዚህ ምድር መልእክት ከእግዚአብሔር ቃል አነባለሁ ቃሉ ራሱ ትንቢት ነው ማለት ነው ጀልቀበሮ መፋን አንዱብሳ አማረ ፈራስ አንዱብሳ ኑሲ ዶርጋ ኦሌ ብይቺ ቢሻን ኬሳሱን መላጢያ ጀደሜ አከዋመሙ በሬ ነሞኒ ብየሰነ ሰናሲ ጃለለ ጉዳኑ ተገርሲሰን ቦካን ሮባ hinnamu taswan turefi ibidda qasisani hunduma keenya ofitti waaman Phaawulos antati qabaa tokko ammaare ibiddatti nagnaan bofiyadhaa qabu tokko qoraanicha keessaa o'a ibiddaatti nutu baqatu harka Phaawulos ciniine namoonni biyyasii immoo bofichi harka Phaawulositti rarra'u yommuu argan namichi kun nama gumaa ta'uunsaa himmamsiisu galaanaan nyaatamuu yoo ooleyyuu adamni gumaa isan jiraachisu waliin jedhan Phaawulos garuu boficha sana ibiddatti gad urgufe homtuus itti nammaanne isaan immoo amma iitaa yookiis amma lafa dha'ee du'a jedhanii eegan yeroo dheeraa eeggaturanis waan tokkollee akka rangeenye arganii yaada isaanii geeddaranii inni waaqa tokkichaa jedhan amaareffarraa al tokkon isinii dubbisa የሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 8 ከ1 እስከ 6 ያለውን በጌታ በኢየሱስ ስም አነባለሁ በደና ከደረሰን በኋላ በዛን ጊዜ ደሴቲቷ መላጢያ እንደምትባል አወቀን አረማውያንም የሚያስገርም ቸርነት አደረጉልን ዝናብም ስለሆነ ስለ ብርዱም እሳት አንድደው ሁላችንም ተቀበሉን ጳውሎስ ግን ብዙ ጭራሮ አከማችቶ ወደ እሳት ሲጨምር እፉኝት ከሙቀቱ የተነሳ ወጣ እጁን ነደፈችው አረማውያንም እባብ በእጁ ተንጠልጥላ ባዩ ጊዜ እርስ በርሳቸው ይህ ሰው በርግጥ ነፍሰ ገዳይ ነው ከባሕርም እንኳን በደና ቢወጣ የእግዚአብሔር ፍርድ በሕይወት ይኖር ዘንድ አልተወውም አሉ እሱ ግን እባቢቱን ወደ እሳት አራገፋት አንዳችም አልጎዳችውም እነርሱም ሊያብጥ ነው ወዲያው ሞቶ ሊወድቅ ነው ብሎ ይጠባበቁት ነበር ብዙ ጊዜ ግን ሲጠባበቁት በእነርሱ ላይ የሚያስገርም ነገር ምንም ባላዩ ጊዜ ይህስ አምላክ ነው ብሎ ሐሳባቸውን ለወጡ ይላል አጭር ጸሎት እንጸልያለን አቲ ዋቀ ጉዳዳ አቲ ዋቀ ጀባዳ አቲ ዋቀ ቁልቁሉዳ
namoota dadhaboodhaaf gatamoo dhiiga keetiin qulqulleessitee namoota dubbii kee dubbatan gooteen waamtee saba lafa kana jiraniif amantoota kanaaf biyya kanaaf sabbataa guutummaa isaatiif galanni bara baraan siif haa ta'u. Ammaa kaasee akka dubbii keetii hafuurri hamaan haa qabamu, jawween haa qabamu, jiruun diinaa haa diigamu, argamuun kee lafa kana irratti haa ta'u። በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም የሚያድን ያንተ እጅ በዚህ ከተማ ላይ ይገለጥ። መዳን ለዚህ ሕዝብ ይሆን። ስለዚህ ታላቅ ሕዝብ እናመሰግናለን። ቃልን ባርክልን በኢየሱስ ስም አሜን። ሚያርጋ ከኛ ወለትርጉኔ ዋቀዮን ገለቴፈኑ ሰከነ ሁንዱማ ጎድ ባየ ገመዳ ዋቀዮሮን ሲያደቴ ደየሮንኩን በጣም ደስ ይበላችሁ። እግዚአብሔር ሊጎበኛችሁ የተነሳ ጊዜ ነው። መተድሬን ገባብሴ ረት ዱበዱ በመከራ ውስጥ የሚታይ ክርስቲያናዊ ምስክርነት ኢፕነ ከሰት ሎላብ ረክነ ደርበን ከሰት ጅሬኛ ዱገባውንሳ ከን ቀቡ ጅሬኛ ክርስቲያኑማዳ ጳውሎሲ አደጋባዬ ኤገ ኦሌ ቦዴ መርከብቲን ጨጨቤ ኤገ ሀፌ ቦዴ መላጢ አዶ ጀደሙ ገይ የሮሰነ ከሰቲ rakkinni addaa immoo isa mudate. Al tokko tokko rakkinni addaa gaafa nama mudatu waltajjii addaatu namaaf qophaa'a. አንዳንድ ጊዜ ታላቅ መከራ ሲገጥመን እግዚአብሔር ሌላ ታላቅ መድረክ ለሰው ልጅ ያዘጋጃል። ጳውሎስ ታላቅ መከራ ውስጥ ነው ያለፈው። በዚህ ሰዓት ግን እግዚአብሔር ሌላ ነገር ሲያዘጋጅለት እናያለን። ሀራ yeroo kana boodee waaqayyo sin gargaara. Kiristannaan keenya kiristannaa foolii qabu ta'a. Phaawulos rakkina guddaa keessatti waaqayyo waan guddaa isaa godhe. Akkuma inni Malaaxiyaa ga'een namoonni laphee isaanii bananii waan gaariidhaan isa simatan. Rakkinnati keessa darbaa jirtu kun kana boodee waan gaariitu balbala isaa banee si eeggata. Du'atuun ta'in rakkinatuun ta'in Phaawulosiif sana godhee nuufis isiniif isin godha. ጳውሎስን የገጠመው ታላቅ መከራ ነበረ። ነገር ግን ታላቅ ቸርነት ጠበቀው። ከዚህ በኋላ የሰበታ ሕዝቦች ደስ በል፣ ታላቅ የእግዚአብሔር ጉብኝት ይጠብቃቸዋል። የሚያስገርም ቸርነት ያደረጉለት አሕዛብ ናቸው። በረከነ ቦዴ ጋሩማ ጉዳ ከንሲ ጎደን ወረ መነንዱዋቱን ተይን ሲምቦ ነሞታ ሁንዱማ ዱረት ሲከነ ዋቀዮ balbala banamaa rakkina keessatti fuula isaa dura kaa'e. Egaa Phaawulos rakkina sana keessatti dhiphina sana keessatti gaarummaa waaqayyo isa godhe hundumaa keessatti tajaajila kennuu jalqabe. Saba sana tajaajiluu jalqabe. Inni ergamaadha, inni barsiisaadha, inni agalgaa'ee guddaadha. Garuu lafa qorraa maxxaliyaa sana keessa gaafa ga'u, iddoo sana gaafa ga'u abidda qobobbobeessuudha jalqabe. Hojjechuudha jalqabe. Namni waaqayyoodhaa hojiidhaan beekama. Haalota kam keessatti iyyuu nama hojiiti. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani ergamaadhaan haa bobeessaa hin jenne. Iddoo adda ta'e naa kennaa hin jenne. Gad jedhee abidda bobeessuu jalqabe. Jaalalaan saba isaa tajaajiluu jalqabe. Tajaajilaa guddaan nama saba isaa gad jedhee tajaajiluudha. ታላቅ አገልጋይ ዝቅ ብሎ ህዝቡን የሚያገለግል አገልጋይ ነው። ጳውሎስ eenyuun illee ergachuu hin danda'a ture. utunni gad jedhee saba sana tajaajiluudhaaf qoraan abiddatti darbatuu bofisa hidde. Har'as waldoonni kiristaanaa orma keessa jirru keessatti, ahzaabota gidduu jiraannu keessatti, dukkana keessa jirru gidduutti ifa ta'uutu nurraa eegama. ቤተ ክርስቲያን በማህበረሰብ ውስጥ ጥሩ ስራዋ መታወቅ አለበት። ልክ እንደ ጳውሎስ። ጳውሎስ ተቀባይ ሳይሆን አገልጋይ ነበረ። ቁጥር 3 ላይ ነመታዬ ዋስመቱቱን ተይን ነመተጃጅሉ ቱሬ። ጳውሎስ ግን ብዙ ጭራሮችን አከማችቶ ጨመረዳ። ቆራን ባዬ ፉዴ ገድት ነቄ ጀዳ ኤጋ ለለኒ ዱጋ ገጀቹዳን ጀልቀበማ ወልዶኒ ብየ ከና al tokko gaggeessaniif waaqayyo waamicha isinii godha. Isa akka tajaajiltaniif, saba akka tajaajiltaniif ziqqi እንድትሉ
በትሕትና ሕዝቡን በቃል እንድታገለግሉ ዛሬም ከሰማይ እግዚአብሔር ድምፁን ያሰማቸዋል። እጋ ቦሎተኮ ነመ ተጃጅሉ ቆረምሲኒኔ ሰሙደችው ደንዳ ያልተጠበቀ ፈተና በአገልግሎት መካከል ገጠመው። bifa garaagaraatiin agalgilootii keessanitti abdii kakutattan wanti baay'een kan isin mudate karaa tajaajilaa takkas ulfinni garuu isin eeggataa ameen jedha. Namoonni hojii isaa dhiisanii dafanii isatti faradani. Inni garuu dhugaadhaaf gad jedhe. Obboloota koo dhugaan ati qabdu bor hin mul'ata. Yaallachuutu natti nagee ይገለጣል. ፈረዱበት ጳውሎስት ትፈረደኒ ነፍሰ ገዳይዳ ኩኒ ጀደን ዋቀዮ ሰኒም ነገላነ ኬሳ ዮበ እዩ ጀደን ዋኖጂ ሳምቲ ቀንሰ ከሰሰን ሐረስ ባየን ኬሰን ከንጨጨብደኒ ቴሰን ከንተጃጅለ ጅብተን ከነብዲ ኩተተን ዋን በለስተኒን ታውዲሱ ደንዳ ዲንኒ ጳውሎስ ሲፈልመ ሱን ሲፈልመረ ታው ደንዳ እኒ ጳውሎስን ቡኬ ዳበቴ ፈረደ ሲፊሲን ፈረዳ ሰገሌ ጉዳዳን አሜን ጀዳ ስረት ሜርጋ ኬሰን ኦልካሳቲ አሜን ጀዳ ሂይነ ሂወጭነ ምስክርነቲ እናበነ መነ ሙርቲ ፍርድ ቤት እጃጄ ኢሰ ተጃጅሉ ክርስቶሲን ኑጋበ ሐረስ ክርስቶሲን በረበራን ኑጋ ሂምባና እጋ ዋንተ ኮንሲንቲማ ከተሳሳተ ፍርድ ወደ ተሳሳተ ክብር ወሰዱት። ሁለቱም ስተት ነው ማለት እንጀራን ነመነመ ጄሴራ አይደን ጳውሎስ ጋሩ እኒቶምነ እኒታ አይደን የገን ነሚ ኩፉከ ዱከ ኢተውከ በዱከ ኤጉኒ አመሉ መነማት ነምኒ ለፈ መረት ይጅራምቴን ቤት ዱሪ ሐመራቱ ገሩ ጳውሎስ እኒቶምነ አቲ ሶማንታቱ ሰገሌ ጉዳዳን አሜን ጀዲ ቡቀው ከ ከኔገን ኪሳራ ከ ከኔገን ስሬረት ከኔገን ዱዓ ከ ከኔገን ገልገለ ከነ ህንቃ ነው። ያንተን ሞት ያንተን መውደቅ ያንተን እብጠት ያንቺን የሚጠብቁ ዛሬ ማታ ያፍራሉ። ሰው የሰውን ውርቀት ይጠብቃል። የሰውን ሞት ይጠብቃል። ሰው ነው። በዘመናት ሁሉ አይቀየርም ወገኖች ሆይ። የሚቀየር ሰው ኢየሱስ ልቡን የነካ ሰው ብቻ ነው። ነሚ ጅጅረሙ ነመ ዋቀዮ ለጴሳ ጅጅረ ዱዋዳ ወሪ ነመ ከሰስተኒሳ ወሪ አለ ከሰስተኒሳ ወሪ ነሚሲን ከሰሰዲሳ አፉረ ቁልቁሉ ትርከዳ አፉረ ቁልቁሉን መርዚ ቦፋ ገረራ ጳውሎሲን አከጎዴ ሐረስ በረበራ መርዚ ገረራ ሲጎዳ ጳውሎስን ከነዳፊ ከመርዛም ይባበላ ያደረገው እግዚአብሔር ዛሬ እኔንም እናንተንም ከገዳዮች ከአሳዳጆች ከነዳፎች በላይ ያረገናል። ወለሲጎ ደሱም ፋርፈቴራ መሰገሌ ጉዳዳ ነንዴ መይና አባዱ ቦፊና እንደንደው ጀሪ ሰገሌ ኦልካቲ ኦፍረትራጂ ሃሌሉያ። ከተሳሳተ ፍርድ ወደ ተሳሳተ ክብር ወሰዱት። ሰው ያው ነው። አመመ ማለት እንጀረን ዋቀት እንጀረን ነምኒ ዋቀሚቲ ዋቂ ቆባሳ በረበራን ዋቁሜ አብዳ ዮቡምነ ዱዓ ዮካምነ መቃነማ ዮዋምነ ምልክት ደዳ ዋቀዮ ዮኑ ዱቃቴ ነምኒ ነሙመ ነምኒ ዋቀሚቲ ዋቀዮቱ በረበራን ዋቀዬ እኒ በረበራን ጎፍታዳ ሃሌሉያ። ሐራ ፎሊ ክርስትና ከኑ ጀላዶሰን ዋቀት ጥኖታኒ ከኑት ሙለተን ዱባየተ ተናና ሸማልክቶች መስሎ ምሪቷን የሞሉ ሰዎች እግዚአብሔርን ደብቆብናል። አንዳንዴ ከእግዚአብሔርን በላይ ክብር ሲፈልጉ ታይቶናል። እኛም ምስክሮች ነን። በምድራችን ኢትዮጵያ የእግዚአብሔር ክብር ተገፍቷል። ጳውሎስ አልገፋም፣ ጴጥሮስ አልገፋም። ነቢያቶች ስለ ጽድቅ ስለ እውነት ነው የተገፉ የታረዱ ዋጋ የከፈሉ። ጳውሎስ ፋን ጉርጉዳን ነሞተ ዋቀዮዳ ኡልፍነ መቃ ዋቀዮ ቲብዲ በማቱረመሌ
ulfina waaqayyoodhaa hin himne. Waaqattiin jennaan an waaqa miti jedhe Phaawulos. Nafsa gadaayidha jennaanis an sana miti jedhe. Ani ijoollee waaqayyooti, an garbicha waaqayyooti jedhe. Mee sagalee kee ol kaasi, an mucaa waaqayyooti, an garba waaqayyooti jedhe al tokko sagalee guddaadhaan iyyi. የተሳሳተ ፍርድም አያስፈልገንም፣ የተሳሳተ ክብርም አያስፈልገንም። አንድ የሚያስፈልገን ግን የእግዚአብሔር ልጅ ኢየሱስ ጌታ ነው። ካኑ በርባችሱ ኢየሱስ ክርስቶስ ከናፍ ጋበሎተኮ ጳውሎስ ገጀዴ ሁምነ አርገቴ ቆረመ ኬሰ ዳበቴ ክርስቶስን ሙልሴ ኡልፍነ waaqayyoodha agarsiise. Waldaan kiristaanaa Kiristoosin akka mul'iftuuf lafarra jiraatti. Phaawulos yeroo taa'ee abiddatti qoraan dabale itti naqe. Qoraan itti naqaan deeman taanaan abiddi irra taa deema. Abiddi nama tokkittiidhaan hin boba'u. Namni hundumtuu akkatti darbatu gaafata. Mee harka kee ol kaasi, abiddatti qoraan nan naqa jedhime, waan itti darbadda jedhime. እስቲ ጭራሮ ጨምራለሁ በሉ እስቲ አንድ ጊዜ እባካችሁ ይህንን ትንቢት መልእክት በደንብ ስሙ። እሳት እየቀነሰ ይሄዳል የሚጨምር ሰው ከሌለ። አብዲ ወልዳ ኬሳ ሀረዳማ ጅራ ዳራታ ጅራ ከቤተ ክርስቲያን ከሀገር አሁን እሳት እየጠፋ ነው። የመለኮት እሳት እየጠፋ ነው። ለምን? ሰው እየጨመረ አይደለም። እሳት መጨመር ትህትና ነው። እሳት መጨመር ፍቅር ነው። እሳት መጨመር ማገልገል ነው። ቆራን አብደት ነቆቹን ገጀደኒ ተጃጅሉዳ ገጀዴ ተጃጅለ ጳውሎስ በነመ ሰቡከ ጅሩን ሀሙማ የውሚት ወጠረምቴ ዳበታ ገጀዲ ተጃጅል ጀዲ ነርካ ቀቢቲ ማለን ጎረ ነዲድ ማለን ጎረሬ ሀሙማ የውሚት ወጠረምተኒ ቴሱሲን አብዳ ከነሚስኒ ወበሱ ደጊና ኦፊት ደበላዬ ከቤተ ክርስቲያን እሳት ጠፋ። የድሮ እሳት ጠፋ። እንደ ትናንቱ ክብር የለም። እንዴት ይመጣል? የሚጨምር የለም። ቸርች ውስጥ ፍቅር የሚጨምር የለም። ቅድስና የሚጨምር የለም። ጸሎት የሚጨምር የለም። እስከ ጳውሎስ ማገዶን መሰብሰብ ባይሆን አንዱ ለሌላ መኖርን ተማር። tokkoon kemee warra walii keetiif jiraadhu. Mee nama isa bukkee jiru siifan jiraadha, gooftaafis nan jiraadha jedhi nama isa bukkee jiruun. Wal barbaachifna, waliif jiraanna, gooftaadhaaf jiraanna. Wal ari'anna miti, wal jibbina miti, wal ajjeefna miti. Mootummaa Waaqayyoo wajjiniin dhaala namni naa ta'eera jedhu harka isaa walitti rukutee Waaqayyo na galateeffatu. እሳት በራሱ አይቆይም፣ ካልተጨመረበት ይጠፋል። ጭራሮ ካልተሰበሰበ ሙቀት ይቀንሳል። ዋት እንደበሉ ታናን ዲለለትኑ ትኑፋ ዲለለ ኬሰት ዲለላው ረክሳዳ ገላነ ኬሰ ደቀን ሂንቆረ ቱሬዳን ቆረሰነ ኬሰት ዋኖ ይሱት ደበሉ በርባይሳዳ ወልዳ ክርስቲያና ኬሰ ዱፍተኒ ወሪ አዶዲዳን ጉጠምተን መቃ ኢየሱስን ስንራሃካው አብደ ፋርፈታ ድዋራ ሉበ ብራራ ከኔ ገተን መቃ ኢየሱስን ፈዩን አረስኒ ፈታው ስርከስ አብድ ጅራት ደበል ሰገሌ ጉዳዳን ኢያሜን ጀኒ ኢሰ ቦዴ ማልቱ ተይ ጋፈና ብደ ደበሉ ቦፊን ባቴ ኡቱስን አብደ ደበልተን ያመዩ ገና ባቲ ቦፊ አብደን ደበልተን ታናን ቦፊን ባቱ እሳት የማትጨምሩ ከሆነ ባባ አይወጣም፣ ዘንዶ አይወጣም። አንዱ ይህንን ኮንፈረንስ እንዳዘጋጅ አንድ ቀን አንድ ማታ መካነ ኢየሱስ ለአገልግሎት ሲመጣ እግዚአብሔር ከተማውን የያዘው መናፍስቶችን አሳየኝ። ወረሰ በከነ ረክሰን ቶልቾታ ጠንቋዮታ ሟርተኞታ ናገርሲሴ ዋቀይ እስን ገርጋርሳ ዱምኔ ወሉማ ገሌ ገሩ አብድቸትነና ወሊ ወጅ ወሊ ገሌ አብደት ደበለ ሰገሌ ገዘሉ ካሳ አቤን ጀዳ ከናፊካ መነኬ ኬሳ አብድ ጃለላ ከናምኔ ጃለላን ቀብሲሲ ኦብሳን ቀብሲሲ ዋት ደበሊ
kadhannaadhaan, tajaajilaan, waa kennuudhaan, gorsuudhaan, waliyoo'uudhaan, jaalala wal agarsiisuudhaan abidda bobeessuun hin danda'ama. Keessumaa abidda fuura. Obboloota koo yeroon kun yeroo namatti qorruudha. Yeroon kun yeroo kobummaan namatti dhaga'amuudha. Yeroon kun yeroo wanti baay'een abdii nama kutachiisuudha. Yeroon kun yeroo baay'ee nama yaaddessuudha. Yeroon kun hiriyaaniif namni yeroo inni wal kaadaa jiruudha. Kan iddootti kan deebisuu danda'u Kiristoos Yesuus duwwaadha. Sagalee guddaadhaan asirratti ameena jennu. Jibbi nu keessaa haa buqqa'u. Hamiin nu gidduudha haa buqqa'u. Wal ari'achuun wal tuffachuun nu gidduudha haa buqqa'u. Wanti qorraaf sababa ta'u, dinizaaseedhaaf sababa ta'u maqaa Yesuusiin nu keessaa diigamu. Isa booddee Phaawulos maal godhe? Abiddatti gannaqe. Abiddatti urgufe. Bofichi abidda sanarraa hin hamne. Har'a waan xinnoo qabdu hin tuffatin. Har'a gooftaa tajaajiluudhaaf hin tuffatin. Har'a abidda qulqulluudhaaf hafuura isaatti dhiyaadhu. Wanti gubatu hundumtuu hin gubata. Nan beekaa waan isin dabarsaa jirtan. Nan beekaanis waan an dabarsaa jiru. Hammarraa kan nu hin duuneef Waaqayyotu nu wajjiniin ta'e. Bofi nu miidhuu hin himne, nu hidduu hin himne, harrabi namaa nu hidduu hin himne, rakkinni baay'een nu mudateera. Har'a iyyuu jirra. Haaleeluyyaa. Amma amantiidhaan waa goona. Mee yeroo jalqabaa ofii keessan irraa marsii isin iddee jiru, bofa isin iddee jiru, isin laaffisee jiru, abdii isin kutachiisee jiru, al tokko akkas ofirraa kaasaati abiddatti maqaa Yesuusin jedhaa gad darbadhaa ofirraa. በኢየሱስም በሉና የተነደፋችሁበትን በሽታ ጉስቁልና እርግማን አንድ ጊዜ አራግፉ እስቲ በእሳት ላይ ዳበዳውን ድምጥ ኬሰን እንፋርፈቱ መሌለን ለበፊቴራን ስብከት ጨርሻለሁ። እንዘምራለን፣ እንጸልያለን። ግን እጆቻችሁን እስቲ ከፍ አድርጉ። ሚያብደት ከደርበዱ ሚዮ ፊኬራ ዋና መማትሲ ሂዴጅሩ ሲቀቤጅሩ ሲሎሌጅሩ ሲናፊሴጅሩ ሲዴጅሩ ደርበደ ቢደት ፍሩል ቁሉት ደርበደ ፍሬ ቁልቁሉት አፍሩል ቁሉ ስራ ጉባማ ስራ ካሳማ ሃሌሉያ መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ስራ አርጨው አርቀኬል ካሲ ሰበታረ ዲሪርስ ጋራ ሳራ ናኖ ሳራ መጋላ ሳራ አፉረ ቦፋ አፉረ ቢኔሳ አፉረ ጀዌ አፉረ ወራቤሳ አፉረ ቶልቻ አፉረ ጠንቋይ አፉረ ቃሉ ወረፈቅዱ ሰሳቢ መቃ ኢየሱስን ሰሳቢ ወንጌል ድሮ ተዳበቴ ዳሎተ ድሮ ተዳበቴ በደሎታ ሰሳሙ ሰሳቢ ሰሳበማ በኢየሱስም ሰብስቡ ይሰበሰባል። ሜወራ ቢደት ደርበተን ሜወሪ አራካሴ ሰበታን ብሊሰባ ጀተን harka keessa kanaan waaqayyo wanitti rukutaa galateeffadhaa. Na ilaalaa kadhachuu hin dandeessu ni rakkoon qabu. Harka kee ol kaasi. Waan sirra jiru hundumaa maqaa Yesuusin abiddatti gannaqeera. በጌታ በኢየሱስም በነፍሲ በጤና በአእምሮ ላይ ያለውን ሁሉ በእሳት ጨምሬአለሁ። መርዙም በኢየሱስም አከሸፍኩ። መርዝ የትጥሪ ደም ደመቃ ኢየሱስ ስራ ለበት ገነቄራ መቃ ጎፍታ ኢየሱስን ቢኔሲ መነ ዋቄፈተሙ ኬሳ ከንዱዌ ሃታው ጀዌን ከንዱዌ ሃታው ዋቅ ተልፈማ ገንገለገሌ ሃታው ዋንቲ ኡልፍነ ኢየሱስ ሎሉ ከንቡላኤ ሃታው ኦቦሎታ ኮ dhoksaa tokko tokko isinitti muunatti ulfaata. Istaadiyeemii kana keessatti utuun kadhadhu Waaqayyoo qocaadhaaf allaattii na agarsiisa. ኤሊና አሞራ ሚበር እኩል ቁጭ ብሎ ያወራሉ። እኒ ደሙ ሲንደሙ ኢሰንደምኔ ወጅን ሪያቴ lafa kana garaagarummaadhaan wanti si qabee jiru garaagarummaadhaan du'a har'a. Maaltu qocaadhaa fi
አላቲ ሪያጎዴ መብረር የነበረበት መፍጠን የነበረበት መስራት የነበረበት መሆን የነበረበት ወርዶ በኤሊ ስታንዳርድ ሲሄድ አየው። እዚህ ስታዲየም ላይ የከተማ የሰበታ ከተማ ህዝብ የያዘ ነው አለኝ ጌታ መንፈስ ቅዱስ። ዛሬ ግን ይቀጣለው ህዝቤን ኃይላቸውን አድሳለሁ አለኝ። ዋቀዮ ከነሩጉቴ ራሲን ሞሲናሬ ሰጀደ ዋቀዮ አሁን ሰማይ ተከፍቷል። ሰማይን በነሜ እርገሞኒ ዋቀዮ መጋላ ኬሰን ከነትቱ ገላ ጅረኒን አርጋ ጅራ። ታላቅ ሰማይ ተከፍቶ መላእክቶች ሊረዱ ሲመጡ አለው። ዳጌፈዳ ገልገለ ከነመነ ነመባዬ ኬሰ ደርበ እርገማን ዋቀዮዳ። የግብፃውያን ትንቢት አይደለም እየተናገርኩ ያለሁት፣ እያየው ያለሁትን ነው የምነግራችሁ። መጋላ ፈተሻ ዴመ ዋን ተኤፍ ብኔንሲ መነ ነመባዬ ኬሰ ሀረ ገልገለ ዱአ። ጀዌን ዋቄፈሙ ብኔንሲ ዋቄፈሙ ኤበ ሰበ ከና ዋንቲ ቀቤ ጅሩ አን ራጂ ጂያፍ ራጀሙን ቀቡን ራጂ ወጋፍ ራጀሙ ሲን ቀቡን ዋቀዮ ሀረ ናን ጀናን ሀሩማ ጎዳ ሀረ ሚቲ ናን ጀናን ሞ ሀረ ሚቲ ናን ጀዳ ሀረ ገልገለtti dhufe waaqayyootitti dhufe bineensa biyya keetti dhufe jallootatti dhufe xonqaa'otatti dhufe mo'aartanyootatti dhufe isaanan adabaa. ollaa keetii kaatee agartaa, gibbii keessa jirtu kaatee agartaa, safara keetii kaatee agartaa siin jedha Waaqayyo Gooftaan machaa. Yarra sakatu sabora, maya dulo raba jana gato sabora. Yarra la labo sabagara bosha. Ulfina konde bisalava kana rati jana Waaqayyo. Warra diibame fanfarada jedha Waaqayyo. Lolan saba kana raakaasa jedha Waaqayyo. Deebiseen eebbisa jedha Waaqayyo. Bineensa wajjin ikkulii jiraata. Yeroo hafuuraan ilaalu. Yeroo hafuuraan ilaalu. Kaan immoo waanuma humna isaatii ol waan ta'eef iyyuu ittiin bubuu namni. Har'a garuu Waaqayyotti sii faraduudhaaf dhufeera. itti walii galee atis Gooftaa gargaari. abiddatti gad darbadhu, abiddatti gad darbadhu, abiddatti gad darbadhu. Lafa shakkitu sanaa, mana shakkitu sanaa, ollaa shakkitu sanaa, lafa beektu sanaa alaan ergamoonni ba'aniiru. Quba ol kaasii keessa buusi, keessa buusi abiddicha keessa, keessa buusi abiddicha keessa. Jallina buusi, du'a buusi, hiyyuma buusi, rakkina buusi, seexana buusi. Iyesuus kophaa ol kaa'ee. Yeroon amma isa kana ifadhu. Fayyinni guddaan fooniin namoota baay'eedhaaf utuu ta'uun arga. Galgala kana ilkaan dhukkuba ilkaaniitti namni baay'een fayyeera. Ijatti amma fayyeera. Gurratti amma fayyeera. Miillumti harkin hojjetellee amma hojjeteera. Afurri Waaqayyo gaafa dhufu haala tokko waan hundumaa hojjetaa. Sagalee kee ol kaasii ameen jedhi.